Avete, commilitones, quid novi? Auscultatis Latinitium et Litteras Latinas. Hic pronuntio varia Latina, alia antiqua, alia recentiora. Verba scripta reperietis apud latinitium.com. Demosthenes et asini umbra. Demosthenes orator, cum capitis reum in iudicio defendendum suscepisset, neque auscultarent iudices, ex improviso clamans, "Lepidam," inquit, "audite narrationem. Adulescens aliquando Athenis Megaram profecturus asinum conduxit. Meridie vero ardente sole onus deposuit asinique umbram ipse subivit. Reiectus autem ab agasone vim contra parat et asini etiam umbram se conduxisse ait. Quae cum negaret agaso et asinum dum taxat conductum affirmaret, ambo in ius eunt." His dictis e contione descendit Demosthenes. Retinentibus autem eum iudicibus atque ut narrationem perficeret flagitantibus. Cum suggestum iterum conscendisset, "De asini," inquit, "umbra libet, Athenienses, audire, viri tamen de vita periclitantis causam auscultare recusatis." Si hic locus recitatus placuit, mementote eum cum amicis communicare. Tantum est. Valete.